Bonsoir, bonsoir. Akorialy volagnintsika zegny. Bon, zany any resaka par rapport amin'ny monsieur le maire Jean-Luc Davolodzaka. Za maly sasany mivolagna aminaka, anao amin'ny Facebook ao, avy aty anao ampodiko aminareo ndraiky. Za ty fa tadia gauche Suarez lonko aminareo jusqu'en 2023. Ary fa nivolagna koa, ary fa hain'ny police koa, ary fa hain'ny gendarme koa, ary fa hain'ny forosy koa. Misy namagna ao mahavita magnazava zegny aminareo. Tsy question favozoagna. Question empêcher za mivolagna. Tout simplement. Ary fa nivolagna volagno zegny tamin'ny coronavirus za fa regnin'olo, tamin'ny maro nandalo tao za fa regnin'olo. Za tsy question mavozo. Après amizay la circonstance veut que zanako 3 ans za voky ananahomby, za mila fromage, donc za nandeha la réunion. Fotony même avec plus de 1000 euros zegny tsy ampy za zegny à Madagascar ao baka. Azonareo tsy ampy za zegny à Madagascar. Zay za éducation zanako, za ndraiky tsy maintsy ho avy fô. Za tsy maintsy ho avy fa chaque chose à son temps volagno zay. Chaque chose à son temps. Za tsy maintsy ho avy fô ary ampodiko raha nataoko jiaby tadia goto. Za ty nisy bara volaniko aminareo zegny tsy mila sécurité. Za raiky fô magnano sécurité naka. Misy olo voatombokondry, misy olo voa naratra mary nahazoko fa za tsy misy olo nangalatra téléphone-n'olo nianiko za raiky fô tsisy raha vozoko. C'est juste une question ataoko sécurité tseniko zanako mbola hely volaniko. Allô, après amizay volaniko enanahomby fa empaka za mila fromage volagnin'ny président. Bon, en même temps, nareo ne nambanimbanian'ny président tamizegny. Nareo koa nambanimbanian'ny président. Ino raha volagniny? Zavanareo ampijaliako vahoaka anaka tsy masaky mihetsiky. Et même amezako 100 euros rô, andeha ajotsoko le 100 euros ataoko même 30 euros. De toute façon, au fur et à mesure volagniny, direct ataoko esclave rô. Ambila rô miasa amezako hanigny, io amizay rô mangigny. Karaha zegny tsy anareo boka raha, anareo ne voabaraka. Anareo koa na voabaraka. Fotony anareo tsy mihetsiky io. Zegny amizay za hiditra monsieur le maire Jean-Luc Davolodzaka io. Hitanareo tanànan'ny Diogose io. Hitanareo baka. Azonareo zegny, anareo nifidy plus de 65%. Zava tanàna maloto. Bientôt volaniko aminareo zegny, atsika hagnano concours baka miaraka amin'ny Tananarivo. Fotony Tananarivo zao baka fa madio. Depuis Macron navy Tananarivo fa madio. Jusqu'à ombiagna tsy hetsika edy fa atsika zao fa magnano concours. Le problème fa hitatsika fa Jean-Luc Davolodzaka innocent. Ayeky en pourvoir en cassation jusqu'à nianty, soi-disant tsy nipasse tribunal, tsy natsisy raha regny. Après amizay soi-disant olobe iribora réglage vavandreo mifody karaha mastenako. Tsindika andeha agnantody igny mifody volaniko aminareo zegny. Tsisy olo masaky mihetsiky. Iry soit jolahy tsisy araiky masaky mihetsiky. Voyez? Donc atsika volaniko aminareo zegny nandevoziny Anjirajoely miaraka ekipinazy. Ireo pasteur aby io tsy regninareo. Ireo fondy aby io tsy regninareo. Oraka Anjirajoely avy. Ireo jiaby milomay misolelaka. Magnasary zay mandeha l'église, zay mandeha mosquée, tsisy araiky regninareo rô. Oraka mitambitamby rô zay mandeha mizaha monsieur le maire. Za fa nahita volaniko aminareo zegny. Mitambitamby akory monsieur le maire. Hypocrite boka atsika io. Hypocrite. Sasana agny maire-andreo voafidy tsy nenge rô magnano grève, rô tsy magneky. Atsika ndraiky mizaha raha maloto. Nivadika vorery boka atsika ty. Nivadika vorery. Bonjour tout le monde. Bonjour. Tegna nivadika vorery volaniko zegny.
atsika amizay zavan'olo jiaby zava Diego vavabe fo Diego vavabe fo Diego tsisy araiky masaky mihetsika olobe volaniko zegny ao fa tsisy olobe ro miamby vola maloto miditra agnatin'ny posindreo tsisy intervention volaniko aminareo tsisy raha regny anao mbô maregny afaka andro Christian volagna par rapport amin'ny raha nivolagnan'Andry Rajoely fa hainareo fa tsisy raha pare tsisy raha pare volaniko zegny izy ne se moque de nous izy se moque de nous nde izy volagniny olo anareo raha volagninareo amin'Andry Rajoely tsy jireno fo eky fa tsy hainy eky megnitra zegny volagnin'olo fa tsy hainy zegny megnitra zegny zegny izy ka izy magnano interview nazy il réfléchit même plus zegny vola mangigny fo atsika Diego aia vokany monsieur le maire aby io za boka tia regny zegny raha nataonay eko misy raha tsy mety volagny misy raha mais voilà mais zay miambigny forcenareo le raha tsy possible ke pourvoir en cassation jusqu'à niany zay tsy mahita ino valiny ene premier ministre ambadiky zo ao premier ministre tsy tiany monsieur le maire io iboaka fody anakina asa maloto andeha ataondreo miaraka mamy Ravatomanga olo jiaby nefa mahay zegny olo jiaby ne justement baka oavy izo izay volaniko exemple ny Jean-Luc Diavolojara io Nelson Mandela volaniko aminareo zay exemple Jean-Luc Diavolojara Nelson Mandela vahoaka tegna dindery volaniko aminareo zegny raha zegny fa nivolagnina Andry Rajoely natoa izy masaky mivolagna raha karaha mandevidevo anareo ça veut dire qu'il y a une raison misy raison ne fira tsika ty aboaka Diego nandeha nikonkono bureau ny monsieur le maire Jean-Luc Diavolojara Jean-Luc Diavolojara misy olo magnary fako ankilanaka izy mitrangana tout de suite Jean-Luc Diavolojara lalagna tokony izy fa mihetsiky io tsy tondrany PDS zegny hitanareo karaha mandalo io tsy tondrany PDS izy koa Jean-Luc Diavolojara premier ministre zegny tsara nagnano amitsika Diego zavanareo tsara tsisy raha vitany au contraire volaniko aminareo nivoniendreo raha tsara jiaby izy ka idirany la famille io potiky vo sauf araiky volaniko aminareo zegny araiky tam police to directeur am police zay lui il était bon izy koa tsara marigny tu vois izy magnamie exemple volaniko aminareo zegny amy tsenary magnano circulation izy magnengo exemple izy tsy regny izy discret fo igny nagnano marigny je me rappelle plus de son prénom fa igny moi je peux rien dire azonareo zegny le sasany volaniko aminareo zegny zava raiky mitana secret anao tsisy raha pare secret zava raiky tamin'ny tamy cure atao tsosa amy cure ao tsotsy ianareo izy dikan'zegny amizay le olo indreo fo ampidirindreo tao directeur ny cure comme ça magnasitsiky raha mandalo jiaby io izy ka ombiagna anareo agnasitsiky raha io volaniko tsy possible izy ka ombiagna anareo agnasitsiky zay mboka afodinareo vavan'olo gadjegna anao zay tomby amy fanjakana gadjegna anao jusqu'à ombiagna tsy possible ne raha zegny tegna tsy possible fodin'olo fa hempaka le vahoaka fa tsy haindreo raha ataondreo justement zegny problème tsika Diego volaniko aminareo zay atsika koa no lohany anareo mitady lohany Diego ny lohany samy miambika atsika Tananarivo mihetsika voalohany atsika ravoravo merci Tananarivo rongana Andry Rajoely magnasary magnano or ke atsika io mangigny eo fo mizaha atsika boka fazatra zegny alatsika 5000 ariary alatsika t-shirt volagny alo inaomba nanaomby aramene milomay olo jiaby tsy hainao aby or ke ndandeha frais mipody frais lanigny amizay aimba 10 000 ariary nakatavela de fa loso fa tsisy voilà juste zay ny volagny Andry Rajoely avy ataoko andevo anareo ler zava aminareo agny koa mbola accueillinareo comme un roi zay moka raha hitan'io zay ny raha hita maso io atsika Diego zany afatra eka atsika Diego
sérieusement olobe soi-disant aia olobe jiaby fa etsika ndraiky boka ibora réglage fa nivadiky izy fo magnasary za tsy nivadiky za io non fa hitatsika ne raha mandalo ny vahoaka manginy miamby jesosy avy andeha jesosy sérieux non de fois anao meloko amizao anao tokiky fotiny tsy possible olombelogno avoa raha karaha io tsy hetsiky exemple 1er mai za tsy maintsy amy lalabe eto c'est comme ça qu'on avance tanàna miavance karaha io misy raha tsy mandeha mila mihetsika olo magnano manifestation c'est un droit io ne droit ny vahoaka io ne droit ny vahoaka magnano manifestation za va exemple a Bastuliara ino le pour Bastuliara mahazo droit mandeha mampivory olo le contre Bastuliara tsy amiagna droit ino karaha zegny donc à partir du moment ireo tsy mazaka démocratie ireo tsy magnamia lalagnanao eh ben utilise la révolution ampiasa révolution tsy miambigny eo fo avoko be marare ino zay volaniko io volaniko anareo kaza mavandy eky volagninanjy radio ela anareo zegny ravoravo amy 100 € kaza mivolagna eky fa amezavao le miperse io non mavandy anareo izy io volagno anjy radio ela en personne nivolagna même anareo ambany vola agny 100 € zegny anareo ravoravo zay aty mikarama presque je sais pas combien zay zegny malahelo donc voleky zay à partir de maintenant andefa 100 € aminareo agny non franchement tsika Diego zalahy tegna tsy haiko karakory anareo tegna avangogna kobe tsy haiko anareo tsô nilatsany anjy radio ely aody anareo possible tsô anjy radio ely nandeha ta Benin soit Côte d'Ivoire nivoriana anareo io amizay moasitsika amizay mangigny jiaby tsy haiko possible tsy haiko eky ino raha volaniko aminareo tsy mampietsika anareo loto fahitanareo edy fa raha nefa nivolaniko fa tsisy député zegny boka ka za micompte amy député ka za micompte amin'ny zay ne volaniko aminareo état fédéral sasany volagna non arongana antreny ka radio ela avako mitaka état fédéral non tout de suite tout de suite ka za mety ankadalegna arongana anjy radio ely ro amboka fetry arongana atsika antreny ka anjy radio ely izy koa rongana anjy radio ely ro amizay mivolagna bon ambesatsika antreny ka état fédéral nareo sarotry magnano état fédéral ty ny sasany tsy sarotro nintsika ao sarotro état fédéral police baka Antananarivo tsy mahazo miditsika amitsika ao azonareo zegny gendarme baka Antananarivo ok parce que c'est international izy voilà karaha gendarme mais à condition mahazo taratasy izy miditsika amitsika ao tsy karaha sasany gendarme andeha tady za zegny nareo zalahy ampianariko renseignement ela nareo baka ino mba raha tadiavinareo za par rapport amy raha volaniko aminareo za ny menasa anareo za andeha amona anareo tompiny fo mamona anareo de ne volaniko anareo député aby io le pouvoir là n'est pas éternel volaniko aminareo zegny tanareo raha voa monsieur le maire Jean-Luc Javolojary pourtant izy magnano raha tsara kazadignanareo fa possible mare anareo io tianareo amizay vahoaka hetsika amizay fa maromaro baka ro avoay io misy fo io arakaraka fomba fivolagnantsika izy fa non zony olone pare le problème allo tsika za miamby rehano allo tsika non za miamby rehano zegny amizay sasany mivolagna za mila lohany or ke anareo tampaka igny misy olo mivolagna aminareo allo tsika andeha ramena tsisy olo mivolagna taminareo bare nahazo igny
misy olo nivolagna taminareo alohatsika andeha hagnano cortège, tsisy olo nivolagna taminareo. Io arakaraka conscience nareo fô. So nareo mbola tsy mijaly tsara, so le ambesanareo lera reo mitosy katinareo io nareo vao mihetsika. Katinareo mba avenir ny zanakanareo. Zay boka question naka. Katinareo io avenir ny zanakanareo. Fotony anareo fa tsy mijery anareo baka, mbo jireva koa zanakanareo baka. Anareo fa tsy mijery marary zegny baka. Nareo fa be. Mais après, aia éducation ny zanakanareo, asan'ny zanakanareo. Zay tsy jiry anareo, nareo normal baka zay. Zay volagno, tsy possible tanàna androso tsy magnano manifestation. Tsy possible zay. Tsy possible. Manifestation ilaigna. Karakory nazahoan'ny la France exemple congé payé. Nagnano manifestation. Karakory dia magnano mampanonga le SMIC. Magnano manifestation. Karakory mampijotso prix naissance. Karakory maro foeky sécurité sociale. Magnano manifestation. Atsika ndraiky ampijaliagna. Merci Andra Duel. Merci Andra Duel. Non. Eko za me dérange mais je m'en fous. Zegny Sophie. Eko ne. Fa marina io volagna zegny aminaka fotiny ndreo fa za tsy agnasaro. Za magnaboaka raha marigny. Ary ninaka renseignement naka volaniko aminareo zegny agnatiny programme-ndreo, agnatiny olo miasa miaraka amindreo. Zegny volaniko, anareo koa hianatra renseignement, anareo gendarme volaniko. Anareo mety ampianariko, raha nataoko 22 ans boka zo. Anareo mety ampianariko. Zay volaniko, za tsy magnamia agnaranan'olo, sasany volana, aboa porofo, même porofo zay mezako anareo. Tsisy olo mijery zegny. Porofondreo fa agnaty lohandreo fa izy koa zay iarrêté Jean-Luc Diavolojara, iarrêté-nay Jean-Luc Diavolojara. Azonareo, azovy mitomagny izy io. Mavesitra amin'ny PDS zalahy raha ty zay volaniko, anao tokony izy koa anao misy conscience tranquille, anao tokony déposer démission. Anao tokony volagna olo niaraka taminaka Jean-Luc Diavolojara nandeha jusqu'à Tananarivo anareo karaha fivadiany aby anareo roe. Losagny mandeha zay tany misy anareo. Niananao nagneky place ny PDS io. Chaise éjectable io. Ino amizay tsy vitanao amizay mikarakara Diego Suarez. Atsika vahoakany Diego amizay manginy fo mahita raha karaha io. Pourvoir en cassation jusqu'à nianty soi-disant tsisy mivaly. Tsisy suite. Or que faretika Jean-Luc Diavolojara innocent. Tsisy olo tsy mahay zegny. Jean-Luc Diavolojara innocent. Fotony magnitra rô raha vitan'ny Jean-Luc Diavolojara marobe igny tsy vitandreo même pas 1%. Au contraire, ireo ndraiky midétruire. Raha fatao igny idétruisendreo. Araiky amizay boka mamorogno fo paf vangony fo raha jiaby, vangony lalagna, vangony mandeha mizaha jusqu'à Montpellier, mandeha mizaha Nîmes, AFD jiaby mbola nikoragnin'ny Macron zegny. Zay ne volaniko, aia ambassade de France, aia conseiller des Français à l'étranger. Tsisy araiky masaky volagna bora réglage boka anao antosy. Anao fa antosy anao tsisy raha ilaignanao. Jocelyne Maxime, maintenant c'est bon. Ndeha izy pour chasser ndreo koa. Ndeha izy pour chasser ndreo. Ireo samby reo fo ne miady. Ireo samby reo fo miady. Donc, atsika Diego zalahy mbo mifoaza eky edy. Sérieusement, atsika kony fotren'olo jiaby. Sasany volagna zay koa nazo mera karaha Diego io. Mais la ville de Diego tio, la ville la plus propre de Madagascar.
jusqu'à ivelana aty. C'était la ville le plus aujourd'hui volaniko aminareo zegny atsika kara agnano concours miaraka amin'ny Tananarivo atsika io fako aretigny amizay havy ho avy boaka aretigny io fotony fako farzare io volaniko aminao tsy midire ça dure pas même pas 2 heures de temps anao vola monsieur le maire aty koa zalama fako aty keky izy dans 2 heures de temps volaniko aminao voafafa même devant chez moi amin'ny lo 12 tarivo volaniko aminareo zegny misy olo mamafalalagna paf madio madio volaniko aminareo io tsy tondranao mon frère Tina Edmond azafady aminao io tsy tondranao tsy olo jiaby matondra Diego izy koa tsy mera Jean-Luc Javoljara anao PM anao koa tsisy raha ilainay anao anao fo magnano force indoka ia magistrat Antananarivo agny iro serenao io volagna amindreo baseky aboa marigny résultat ny tribunal ty aboanareo marigny amizay so ambesanareo nareo rongana igny miboaka amizay timba résultat fa daté depuis quel jour anao boka mavita magnano falsification de document io anao fo mavita magnano zony anao mavita mamadiky volamena ataonao vy anao mavita magnaniky déviation rano anao mavita mamadiky lohan'ny tribunal izy koa vadikinao lohanao io possible androso Diego Suarez zay raha touchenareo secret volaniko aminareo zegny zay volaniko amizako pression laiko anareo raha la avocat jiaby miaraka amin'andro radio miaraka amin'ny Jean-Luc Javoljara io eko anareo magnano asa anareo za tsy fa mbo ameza pression ro agny volagna hazala fa ela loatra raha ty vahoaka fa mijaly anareo ne mijaly miaraka amin'ny vahoaka anareo ne mijaly miaraka amin'ny vahoaka tsy tianareo zio anareo exemple tsy mandeha Antananarivo mipetraka Diego ao fo mipetraka Diego anareo magnano asanareo tsara zay volako izy koa atao état fédéral volaniko aminareo zegny tsisy nidiran-draha karaha zegny atsika zio tsisy problème karaha io atsika zio tsisy problème le problème atsika manginy ray aman-drenitsika farany magnano amitsika empêchegna magnano atsika manginy fo jusqu'à ombiagna zay vola tsao avoanareo izy amare niany izy avoa Jean-Luc Javoljara volaniko aminareo or que tsisy raha nataony tsisy invention borne fontaine azova mijery borne fontaine olo niasa taty la réunion volaniko aminareo zegny azo mijery volan'ny borne fontaine ataovanareo agnatin'ny lohanareo zegny sa anareo zatra magnano kolokolo fo zegny anareo zatra mamitika fo tie zegny tsambarinareo olo jiaby mavita magnano karaha ataonareo olo amizay tsy agneky raha ataonareo izy emmerdenareo tsy zaraiky ny emmerdenareo vahoakany Diego emmerdenareo zay vahoakany Diego anareo problème fotiny tsy tokony ambelanareo olo nifidinareo andeha ankadalendreo karaha io za vaheran'ny tanàna jiaby amitsika ao fo tsisy olo nietsiky amitsika ao fo tsy nietsiky zay voafidy ok même si résultat mitsangana anareo volaniko zegny mitsangana anareo même anareo gendarme police ataovanareo civil vangonareo masky eko anareo maro tia monsieur le maire Jean-Luc Javoljara io koa nenareo mitomagny aminaka ty zay manque zay même pasteur exemple anao mitomagny niana anareo nagnano lamesy tokony volagninareo olo jiaby igny za boka tsisy raha sitriko zany hoe tsisy raha sitriko
Anareo avocat. Za tsy que volagna la dame la préfet parce que izy mbola nidy kely fô mbola nouveau raha ataony ma après fa haiko raha mandalo possible izy igny atao remplaçante fo après ça fait plusieurs fois elle est remplaçante mais za tsy possible za volagna madame fôtiny za mahay c'est une femme formidable tu vois je dis rien ah izy fou ambelako izy elle rentre dans le bain elle vérifie tout ça tu vois tsy possible aminazy io ah possible izy io mizaha dossier karakory fambany dossier karakory raha mandalo possible izy magnano zegny tu vois ambelatsika hely izy voilà ah maréchal boka imba e nde maréchal maréchal Joffre doit à Joffreville doit se retourner dans sa tombe aïe anao civil tsy hainao foeky resaka l'armée fa nitondra basy edy anao tamizegny va resaka l'armée tsy hainao foeky fa anao ne nahazo maréchal non mais za fa mivolagna aminareo izy la honte fa tsy hainy eky la honte fa tsy hainy tout simplement izy fa tsy mijery foeky de ino raha volagninareo volagny misy olo mivolagna aminazy fa dignany fa jerinazy fa hafa zany volaniko izy io fa tsy raha commandeny jerinazy commandeny moasinazy aby io commandeny moasinazy aby io izy io ne io fa tsy jerinazy zegny amizay aia moasitsika aby io aia moasitsika io mbola mandry anareo karaha mafy anareo matanjaka zay mavita mandefa olo amin'ny France zay mavita magnano raha karaha zegny allo boka ataova boka anareo koa mijaly miaraka aminay anareo ne mijaly miaraka aminay sasany volagna za magnano izy ty boka tsy mila vola ataoko allo boka aboanao amizay boka aboanareo amizay boka raha vitanareo ohatriny atsika aro maro matanjaka ataova badry aia badry voilà voilà zegny vidéo tsika monsieur le maire Jean-Luc Javoljara tsy maintsy mila miboaka fa tsika maty sérieusement izy koa Diego fa tsika maty izy koa Jean-Luc Javoljara io izy io olo araiky fo mavita zo le reste tsisy olo mavita zo tsisy olo mavita zo franchement hitanareo maso boka azy io hitanareo maso raha mandalo azy io izy koa Jean-Luc Javoljara tsy vitany io tsisy olo mavita tsisy olo mavita ary olo mpamatry vola ireo tsy agnamia olo tsy haindreo c'est les gris c'est le comment dire ça les fanjakana volagnin-dreo zegny le ouais je crois que c'est ça Bénin zegny Bénin Côte d'Ivoire koa nindreo roeny mamravatomanga zegny Bénin Côte d'Ivoire aïe oui mais bon ireo fo mijaly boka le problème les magnasary moasy reo mais j'ai l'impression que reo mijaly plus katsika boka azonareo zay tu vois misy ndraiky magnano marigny misy magnano tsy jiaby boka tsy jiaby misy boka magnano magnahefa reo tsisy vitandreo sa raha zegny tany jiaby ne misy zegny même en France aty misy médium même partout misy Haïti misy tany jiaby misy aty même tany nanaraby zay misy mais nintsika any boka ouais voilà zay vidéo tsika niany bon on va pas mettre trop longtemps parce que tsika fa le problème ni megan'olo zay tegna problème zio donc voilà tsika Diego mbo mietchef sérieux allez bon week-end